Karina Kork number 2, Anna Iris ja Illisson number 6, Lauri Hansen võistkonna kapten number 10, Anne-Grete Pajuviidik number 19, Sandra Pärn number 24, Karmen Sööt. Otsimine käib, otsid, kas Merisalud seal saab, Merisalu nüüd minna. Saab ilusti palli kätte, nüüd on löögikoht olemas ja kas läheb? Ja lööb ära 1-0 kiirrünnakust, tuleb Liisa Merisalu, läheb Karina Korgiga 1-1 ning Liisa Merisalu lööb 6. minutil seisuks 1-0 ning viib koduvõistkonna jõud ka Tartu Tammeka juhtima. Karina Korg siis suures plaanis siin Eesti koondise väravahiga tegemist on. Mängib nüüd Tammeka 10 ja Kelli siis ääre peale. Tuleb pall kasti, Jansen on vahel ja klaarivad nüüd ära või noh, üritab klaarida Kellit uuesti. Ai, see ei läinud palju mööda. Tammeka saab palli vahelt ja nüüd löögi koht. Joo, lööke läheb latti, see jätku pall jääb lahti. Klaarivad ära, uus võimalus ja nüüd ei tule, et päästad taaskord Tammeka omad joone pealt ära, sai sealt löögile nüüd. See aeg näitab, aga kes ei vaadanud, siis kindlasti vaadake järgi see värava Saksamaale oli hea ja nüüd tuleb Lillemets. Joo, 2-0, väga super sooritus nüüd Kirge Lillemetsa poolt, ilus kindel löök ja Tabasalu laguneb hetkel. Ei ole midagi öelda, aga mäng on veel ees 20. minuut. Ja saab siit Lillemets suurepärases soorit. Kelli, on võimalik tõusta. Lillemets, Merisalu. Oi, kui napilt see läks praegu tagapostist mööda ja Merisalu sai sealt ilusti löögile, aga ütleme selline kraus. Tal on nüüd ruumi. Võtsib seal õun, saab löögile. Joo, löök, aga ei lähe palju üle. Päris hea löök oli õuna poolt. Ilusti keerab. Ta on tal olemas teekikas ja jõuad, aga kaasa joosta. Kork päästab. Teine olukord läheb posti, palli ole väljas. Kolmas moment. Ikka läheb edasi. No siin oli sõike kolm võimalust järjest. Merisalu teeb väga palju teravust. Lähebki hea löök, aga Kork toob selle ära oma paremast nurgast ning kiivit. Läheb vasakaga löögile. Läheb! Ja ei lähe palju mööda. Lillemets, Merisalu. Ja nüüd ei tule. Ja kas penaltit ka ei tule, et Tammeka mängijad ja publik. Merisalu. Saab ka löögile sealt nüüd, aga ilusti on vahel Karina Korg. Kelli. Ja Merisalu saab jooksu, kas siit tuleb 3-0? Ja kas nüüd tuleb? Ja tuleb 3-0. Merisalu teeb game set match palli ja nüüd ongi kõik. Et mäng küll läbi ei ole, aga Merisalu kiivit ei saanud. Ja nüüd on mäng läbi, Tammeka võtab 3-0 selle võidu. Me oleme siin tagasi ka kahe